Азаматтар. А болчу мына? Пияз. А үстіндегі? Кесо. Саусап. А бұл не білесің бұл? Картошка. А бұл жарымай, мен жарымай? Квадрат. Квадрат жарымай, бұятта. Оқынар ұшып кеттерді. Қарадыңар біле, оқынар бұятта. Жүрсіңер ба, азаматтар. А бұл не? Өчкен, өчкен. Өчкен дүпе. А бұл жақта че? Қайсы шымшық бол? Толығырда бар кетіңіз, е? Бөдені. Ой, азаматта. А бұл үші мұна? Ақшарда, е? Азаматта. А бұл емне? Бүркіт. Бүркіт, е? А бүркіт емне қылшы ле? Бүріп кетеді. Бүріп кетеді? Емне бүріп кетеді? Ой, азаматта. А бұл үші мұна? Сағызған. Қандай сайлайды сағызған? Шақшақ. Кім біледі сағызған сайлайды? Шақшақ. Шақшақ жақтайды, азаматтар. А бұл үші мұна? Не сөйлі болған екен? Бұлар. Бұлар, е? Бұлар, азаматтар.